Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, d isem-is ay d awal-is, ɣas ulamma newwi-t-id si tmaziɣt n Lmerruk, nessexdem-it yakan akked yiwen unaẓur meqqren di radyu tis snat n radyu n Lezzayer. Tikkelt-agi tessemlal-aɣ-id radyu Tizi Uzzu. Arezqi Lɛerbi, mreḥba yes-k. Merḥba Zira. Ɛeslama-inek. Arezqi, nenna-t-id sgelli, ad as-d-nales, si Tubiret, ɣas ulamma yettidir di Lezzayer tamaneɣt, tewwiḍ-d diplôme-inek di lakul neɣ deg uɣerbaz n tẓuri icebḥen n Lezzayer tamaneɣt, syin ɣer-s txedmeḍ anadi-inek ɣef ticraḍ, d amecwar meqqren i d-telḥiḍ deg wasmi telliḍ dessinateur, almi d asmi txedmeḍ les installations, les expositions, neɣ timzikniyin, les installations, ama dagi di tmurt, ama di tmura n medden merra, telḥiḍ amecwar ɣezzifen d waṭas inaẓuren nniḍen n dagi n tmurt n Lezzayer. Aṭas daɣen iberdan, tẓuri-agi n teklut, deg mi tt-tebdiḍ kan akka deg ucrured ɣer tikli, ma d l'imaginaire, l'abstraction, ɣer la peinture de sujet, d waṭas daɣen n temsal i f ara d-nawi awal tameddit-agi. Lɛeslama i Urezqi tikkelt nniḍen. Uqbel kulci, nra i wakken ad d-nesmekti tallit-nni deg uɣerbaz ɛdik n tẓuri icebḥen di Lezzayer tamennaɣt. Mačči menwala ad t-ikcem uɣerbaz-agi, ay Arezqi. Smekti-aɣ-id ciṭuḥ tallit-nni, d iselmaden abeɛda i yellan imiren, timlilit-inek abeɛda daɣen akked Muḥemmed Xeddad d waṭas inaẓuren nniḍen. Non, aɣerbaz n teklut n Lezzayer, d lweqt-nni, d-hedreɣ f iseggasen 1977, 78, kecmeɣ nekkini. Tuɣ win ara iruḥen ar din, asma tkecmeḍ tikkelt tamezwarut, déjà asma tesɛeddaḍ, yeɛni, ad d-nini le concours-nni, am akken tkecmeḍ deg umkan wanda tebɣiḍ ad tkecmeḍ i leḥfa, tellement tebɣiḍ ad tmesxeḍ, yeɛni, amkan. D amkan wanda am d-yawi Rebbi tkecmeḍ un temple neɣ lǧameɛ neɣ amkan, yeɛni, wanda nniɣ-am ilaq ara, yeɛni, ad tmesxeḍ. Ok, yeɛni, ṣṣura tamezwarut, yeɛni, i cfiɣ asmi kecmeɣ tikkelt tamezwarut. Amek i d-tufiḍ iman-ik deg-s, ay Arezqi? Amek i d-ufiɣ iman-iw? Lxetyar, lxetyar, lweqt. Akka teqqareḍ deg wawal-ik, kulci d lxetyar. Kulci d lxetyar, non, kulci d lxetyar, lxaṭer asmi kecmeɣ ar uɣerbaz n teklut n Lezzayer, yettsemma ad d-taweḍ ɣer lweqt anda ilaq ad textireḍ abrid. Asmi ara nili mecṭuḥit, adolescent, yiwen akka am nekkini, c'est-à-dire acḥal n iberdan i tuɣ bɣiɣ ad ten-awiɣ. Bɣiɣ xedmeɣ aɣerbaz n théâtre, n ssinima tani deg Burj Lkifan, aṭas n leḥwayeǧ bɣiɣ xedmeɣ, yeɛni l'architecture, bɣiɣ xedmeɣ la peinture, cinéma, théâtre, la chanson, donc, les années. Donc, à un certain moment, ilaq ad textireḍ abrid, lextyar ur d-yas ara akka yeshel, axaṭer nniɣ-d ukan xtireɣ taklut, Yettsemma am akken ẓẓiɣ ccejra, après zemreɣ ad s-leqmeɣ leḥwayeǧ tiyeḍnin. C'est ce que j'ai fait après. Je pense après, skecmeɣ-d ssinima, skecmeɣ-d, leqmeɣ, akken qqaren, théâtre, skecmeɣ-d la poésie, skecmeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, voilà. Mais lecyax, yeɛni, neɣ wigad yesɣaran imir n lweqt-nni, llan aṭas wigad yettwassanen, llan aṭas tani wigad yettwassanen, mačči d lecyax deg uɣerbaz. Isyaxen, mačči d ccix deg uɣerbaz. Yesɣar, walakin nekkini ur t-id-lḥeqeɣ ara. Asmi d-leḥqeɣ nekkini, tuɣ yeffeɣ. Muḥemmed Rasim, Ɛumar Rasim, Ɛumar Rasim tuɣ yemmut. Muḥemmed Rasim yemmut tani. Xedda ur yesɣar ara jamais, yeɛni yesɣar di les beaux-arts, Xedda ur yesɣar ara deg uɣerbaz n teklut n Lezzayer. Llan seg wigad yettwassanen, yella directeur lweqt imiren, Yelles, yella Denis Martinez, yella Ɛli Xuǧa, yella Mesli, wigi, yeɛni, wigad nezmer ad d-nini ttwassnen di teklut, mbeɛd tesɛiḍ Ɣanem, wigi wwin-as di la miniature, ha-ten, yeɛni, wigad yettwassnen i tuɣ sɣaren imiren di D acu d abrid ahat n teklut, neɣ d acu tettwaliḍ di teklut uqbel kulci? Taklut s tmuɣli Urezqi Lɛerbi, uqbel nɛeddi ɣer iberdan akk n teklut, xaṭer kul yiwen d acu n ubrid i yuɣ. Taklut akka tura, neɣ taklut, taklut n yimiren, amek i tuɣal ad nuɣal ɣer-s? Tbeddel teklut n yimiren akked teklut n tura, tbeddel, mačči d, nezmer ad nini tbeddel, yeɛni s waṭas. Zik d taklut, tura nuɣal am neqqar lfen. Ad t-id-niniɣ s trumit, zik c'était les arts plastiques, yeɛni la peinture, mais tura tuɣal un plasticien, un plasticien yettmassa acḥal n leḥwayeǧ. Nezmer ad d-nini, yeɛni, xedmen les installations tura, la photo, même lektiba, la anda tetteddu akked la peinture, ssinima. Tura, llan, par exemple, même des Ǧazayriyen, am Zineb Zdira, di tmurt anda tettɛac d tazzayrit, walakin tettɛac di la Bretagne, la Grande-Bretagne. Tettwaḥseb mačči comme un artiste peintre, mais tettwaḥseb comme une réalisatrice, parce que txeddem s la vidéo. Mais neẓra belli c'est les arts plastiques. Msexlaḍen, mcebbahen, donc l'art contemporain, aṭas n lhedra deg-s, yelha, yella wayen yelhan, yella wayen diri. Donc, ad nessiɣzef awal, akka alma d 4, ihi, timitar isem d wudem akked Urezqi Lɛerbi. Muqlent wallen, muqlent wallen, yanida walint aḥbib, hanida walint aḥbib. Ulac-iten, ulac-iten, ur d-ttawḍen ur qrib, ur d-ttawḍen ur qrib. Yanida-ken, sanda truḥem, a wid ur nqebbel ara lɛib. Yul-iw yugi, yul-iw yugi ad yamen belli tekfam, ad yamen belli tekfam. La ken-ittnadi, ken-ittnadi, yettaf-iken di lemnam, yettaf-iken di lemnam. Anida-ken, sanga truḥem a wid iɣeẓran wussan? I lweḥc yezga, i lweḥc yezga, yuɣal wul-iw d axxam-is, yuɣal wul-iw d axxam-is. Ɣur-i yufa, ɣur-i yufa yakk ayen i inuda wul-is, yakk ayen i inuda wul-is. Anida-ken, d lferḥ-nwen i s ara yeǧǧ amkan-is. I lweḥc yenna-k, i lweḥc yenna-k, d axxam-iw ay rreɣ ul-ik, d axxam-iw ay rreɣ ul-ik. Tura zemreɣ-ak, tura zemreɣ-ak, ali rfiqen-i d afriwen-ik, ali rfiqen-i d afriwen-ik. Widak ruḥen, ulac-iten wara yilin d amɛiwen-ik. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Gma mi s-mennaɣ leḥsan yekker-d ɣer ad iwet. Yenfiɣ ad beddleɣ amkan, qqim a gma krez sserwet. Ad d-nesmekti lǧil yettu ɣef uḍar asmi nezmeḍ arkas. Ad d-nesmekti lǧil yettu ɣef uḍar asmi nezmeḍ arkas. Mi yeftel i uɛdaw seksu, nekk fetleɣ-as-d aḥlalas. Yasmi tekfa deɛwessu, ɣliɣ ddaw leɛnaya-s. Leɛnaya-k tecba amesmar yerṣan di tesga yeqqim. Leɛnaya-k tecba amesmar yerṣan di tesga yeqqim. Nekk ak-d-gganiɣ amnar seg ufus-ik ad ččeɣ lqima. Si tasaft i d-giɣ asɣar mačči d dderga uɣanima. Seg wasmi beɛdent wallen ur ctaqent imeṭṭi. Seg wasmi beɛdent wallen ur ctaqent imeṭṭi. Anɣur ǧǧant wa d-iruḥen xerṣum ad t-id-nesteqsi. Mačči d kečč i d-iɣaḍen, d akal i seg i d-nefruri. A tiziri i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. A tiziri i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. A Anida lliɣ, anida bɣun ilin a tiziri. Anida lliɣ, anida bɣun ilin a tiziri. La kem-ttwaliɣ akken i la kem-id-ttwalin a tiziri. La kem-ttwaliɣ akken i la kem-id-ttwalin a tiziri. Urǧiɣ lexbar yeɛdel yiḍelli d wass-a. Urǧiɣ lexbar yeɛdel wass-a d uzekka. Urǧiɣ lexbar am unebdu am ccetwa. Urǧiɣ lexbar ttɛassaɣ mkul ǧiha. Yusa-d wagu yufa-yi-d, mi t-steqsaɣ yenna-yi-d ay ameɣbun-iw ah. Yusa-d wagu yufa-yi-d, mi t-steqsaɣ yenna-yi-d ay ameɣbun-iw ah. Ansi d-tekkiḍ ay agu. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, nebda-d awal akked Urezqi Lɛerbi, newwi-d awal kan akka s umata ɣef unekcum-inek ɣer uɣerbaz n tẓuri icebḥen di Lezzayer tamaneɣt. Amecwar tkemmleḍ, d amecwar ɣezzifen, tebda-d awal sgellin ɣef waṭas inaẓuren yecban Isyaxem, d-nebder daɣenni Denis Martinez, temlaleḍ daɣenni, txulḍeḍ-ten daɣenni, teddreḍ yid-sen aṭas, ama d Kateb Yasin, ama d wiyaḍ nniḍen merra. Awal ɣef tallit-nni, xaṭer ahat ma akken tenniḍ deg wawal-ik a Arezqi, tenniḍ nella nettcali, meɛna ahat deg ucali-nni i yella nnfeɛ di tallit-nni, neɣ d acu tenniḍ? Kateb netta akked Isyaxem, ssneɣ-ten meqbel ad d-leḥqeɣ ar uɣerbaz n teklut n Lezzayer. Ad d-smektiɣ kan ɣef twaki ttettunt aṭas wikad iheddren, yeɛni, ɣef Kateb Yasin, ɣef Isyaxem, akked Ɛli Zeɛmum, ttettun lweqt-agi, parce que aṭas, mačči aṭas i t-iɛacen. Llan wikad i t-iɛacen, mais mačči aṭas. Dɣa di Tubiret. Tubiret yella yiwen n uɣerbaz, nezmer ad s-nsemmi akka, mais c'est une ferme pilote. D aɣerbaz, nezmer ad d-nini, n tfellaḥt. Tesma xedmen-tt kan akka bac akken ad ẓren ma teddun ɣas, akka semman pilote, bac akken ad, tesma c'est des essais. Lweqt-nni, directeur-nnes d Ɛli Zeɛmum. Ɛli Zeɛmum yettwassen belli d ameddakel n Isyaxem akked Kateb Yasin. Asmi d-yusa Kateb Yasin akked Isyaxem, Isyaxem yugad Kateb Yasin, yufa amkan-nni, ɛla xaṭer teffeɣ cwiya ɣef temdint, donc nezmer ad d-nini yella leḥcic, llant ccǧur, lehna, ulac, tebɛed cwiya ɣef temdint, ulac ṭṭumubilat, ulac ayat. Yeɛǧeb-it umkan-nni, yebɣa ad yeqqim din. Mi yebɣa ad yeqqim akken, yeɛni, ad yeggan, ad yettqeṣṣir, yebɣa, lweqt-nni yebɣa ad yexdem, ad yexleq tarbaɛt n théâtre. Nekkini tuɣ mazal-iyi di lycée. Donc, akka i nemlal. Imir-nni yettḥuffu akken ɣef medden bac akken ad yessali tarbaɛt-nni n umezgun. Et ayen myussan. Donc, ttruḥuɣ ttqeṣṣireɣ dinna, nettasher, bien sûr, tarbaɛt-nni jamais nelḥeq ad tt-nessali. Mačči d ayen isehlen akked Kateb Yasin bac akken xas llan akka, yeɛni, lɛibad i yebɣan, llan wikad ahat ur nefkin ara afus bac akken ad tt-nexdem. Donc, mi d-leḥqeɣ nekkini ar Lezzayer, sin-agi tuɣ ssneɣ-ten, zemreɣ ad d-iniɣ tlata-agi, parce que Ɛli Zeɛmum mbeɛd ur yeqqim ara di Bwira, yuɣal-d ar Lezzayer, ad t-id-naf après di lministère n winat, n lxedma, netta dɣa i yefkan tani afus i Kateb Yasin, la troupe Debza, bac akken la salle L'ONAMO. Deg uɣerbaz n teklut, win umi ukud heddreɣ bezzaf lweqt-nni d Martinez. Martinez, yella Ɛli Xuǧa, lakin zemreɣ ad d-iniɣ Martinez akked Mesli. Ayɣer? Ɛlaxaṭer cwaki llan seg ukad d iɛeggalen i yebnan tarbaɛt n Lewcam. Wanda aṭas n medden ḥesben belli nekkini, yeɛni, ttekkaɣ deg-sen. Ttekkiḍ ar ɣur-sen. Netta mačči d ṣṣeḥ. Yettsemma ttekkiɣ s wul, ttekkiɣ s leɛqel, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s. S taktiwin. S taktiwin. Mi d-leḥqeɣ akken ar uɣerbaz n teklut n Lezzayer, tarbaɛt-agi tuɣ temmut. Tuɣ temmut, yeɛni, le mouvement-nni Awcam tuɣ déjà ulac-it. Lakin llan lɛibad, yiwen am Martinez, asmi hedreɣ akked-s, yenna-k eǧǧ-iyi, si Awcam dayen, Lewcam nexdem-it, ur nezmir ad nuɣal ɣur-s, xas Martinez, netta akked Mesli, sin, yeɛni, n lecyax i tuɣ sɣaren dinna, ttekkan deg-s. C'est des fondateurs n le mouvement. Tarbaɛt Awcam. Tarbaɛt Lewcam. Lhedra s lhedra, yeɛni, xaṭer qqareɣ dinna, netta yettas-d tlata tikwal di ssmana, ur s-ttserriḥeɣ ara. Donc, à un certain moment, on s'est serré la main, nefka afus, nekk akked-s, belli imir mačči d ccix-inu, netta yesseɣr-iyi la deuxième année, seg wass ad d-iteddun. Yenna-k, ad neqqim akka, yenna-k aseggas ad d-iteddun ad tiliḍ teqqareḍ ɣur-i, ad nẓer acu nezmer ad t-nexdem. Mbeɛd après, nxelq-d, yeɛni, un groupe, ur s-nefki ara isem. Zemreɣ ad d-iniɣ tarbaɛt, yeɛni, n wikad yeqqaren akk d imeddukal, neqqar akk di l'atelier, nebda ad netteffeɣ, ad nxeddem taklut di berra. Nexdem di Lezzayer, nexdem di Blida, nexdem di Sidi Freǧ, yeɛni neffeɣ cwiya i uɣerbaz. Nxeddem di leḥyuḍ di berra. Nebda, nezmer ad d-nini, les premières timezwura akk, les performances timezwura akk n teklut n Lezzayer, imir-nni i tent-nexdem. D aseggas dagi, nezmer ad d-nini 79, 79, 80, tuɣ déjà, yeɛni, 80 telḥeq-d, d'ailleurs, lḥeq-d seg wass n 80, nkemmel, yeɛni, deg ubrid n la revendication identitaire, d ayen ibanen. Imir-nni dɣa i txedmeḍ, yuɣ lḥal, seg wass mbeɛd i txedmeḍ timzikent-inek tamezwarut di le centre culturel n Lezzayer Tamennaɣt, meslay-aɣ-d acemma fell-as, ay Arezqi. Timzikent-nni, axaṭer xedmeɣ-tt un peu, makken di l'urgence, s lmeɣṣba. Axaṭer sɛiɣ une bourse bac ad ruḥeɣ ɣer Lalman, mais am akken ur tt-wwiɣ ara, parce que tuɣ-iyi di le comité pédagogique, donc cwiya nezmer ad d-nini, allez, c'est un syndicat, ur neqqar ara di politique, mais c'est le syndicat. I nexdem une grève, yeɛni, yeṭṭfen waḥed 6 chur, une grève, syenna i nessufeɣ directeur-nni yellan 20 sna, si l'indépendance almi d lweqt-nni, netta yettixer ara, bon, lxedma-is lweqt-nni ur n-teɛǧib ara. Donc, nḥawel amek t-nekkes, seg imir i d-yusa Ḥusin Ɛeṣla, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, après, amek ur iwiɣ ara la bourse-nni, iban ara. Iban ara. Enfin, ẓriɣ, yeɛni, c'est, qqaren, ur bɣin ara ad tt-awiɣ. Mais d ayen ilhan, xedmen ayen ilhan, parce que kan ruḥeɣ, balak ad ur xdimeɣ ara, nxedmeɣ akk daki di tmurt-agi. Donc, deg uqraḥ-nni akken imeddukal-inu ruḥen, nekk qqimeɣ-d, da, ilaq ad xedmeɣ kra, tout ça. Xedmeɣ timzikent tamezwarut. 1982. Lḥaǧa mačči d ayen isehlen lweqt-nni. Axaṭer zik, asmi tesɛuḍ ifennanen, justement, yettwassnen, mačči ad teffɣeḍ kan seg uɣerbaz ad txedmeḍ timzikent. Ilaq ad tebduḍ s leɛqel. Ad txedmeḍ timzikinin en groupe, yeɛni tajmaɛt, s leɛqel, s leɛqel, bac akken ad theggiḍ. Nekkini kecmeɣ déjà akken kan, ffɣeɣ-d seg uɣerbaz di juin, octobre, xedmeɣ timzikent. Aṭas, aṭas nnan-ak non, amek akka, yeɛni, xas akken d-iffeɣ seg uɣerbaz, yexdem timzikent. Llan wiḍ nnan non, la Mesiaxem, Xedda, parce que Xedda déjà, netta i iketben, am qqaren, la préface n tazwart n temzikent-nni. Isyaxem yedda yid-i, Martinez akked Mesli, bien sûr, tuɣ nezmer ad nini d imeddukal i nella. Donc, qeblen-tt. Mi xedmeɣ timzikent-nni, bon, akken qqaren, ça a été une réussite. Il y avait surtout yiwen, un papier di Algérie Actualité lweqt-nni, n Sṭembuli. Zemreɣ ad d-iniɣ ar tura kan, balak le papier-nni c'est le meilleur. Netta i yelhan akk, lxaṭer ibeggen-d, yeɛni, acu yella Arezqi Lɛerbi, anda bɣiɣ ad ssiwḍeɣ. Cfiɣ akka yenna-d lweqt-nni, le titre, yenna-d Lɛerbi Arezqi, peintre faute de pire. C'est-à-dire, kan yelli ayen yellan balak, kan teffeɣ akken nniḍen, teffeɣ ad naẓer akka tura. Timitar, isem d wudem. Mazal-aɣ dima yid-wen, d Timitar, d isem d wudem akked Urezqi Lɛerbi, akken ma d 4 n tmeddit-agi. Nebda-d awal ay Arezqi, yiwet yiwet kan ara s-nruḥ, xaṭer ayen din d amecwar ɣezzifen i tebdiḍ deg iseggasen n 80 armi d tura ay Arezqi. Tewwiḍ-d awal kan akka xas ulamma d axfifan ɣef terbaɛt-agi Awcam, neḥsa belli tḥemmleḍ aṭas ticraḍ, d ayen i fi txedmeḍ dɣa anadi-inek amezwaru mbeɛd mi d-teffɣeḍ deg uɣerbaz. Sefhem-aɣ-id uqbel kulci d acu d awcam, d acu ahat i s-ixulef ɣef tecraḍ, u d acu i d lbaḍna ahat n terbaɛt-agi Awcam deg imiren? Tarbaɛt-agi n Awcam, amek yeɛni i d-tekker, parce que d tanekra, mačči kan tettwaxleq-d kan akka. Nettat tebda di 65, aseggas n 65. Tekker-d asmi Ben Bella iruḥ ad iẓer yiwet n temzikkent di tzeqqa-nni n Muḥemmed Rasem i yellan di Lezzayer, di l'avenue Pasteur. Imir-nni yella yiwen ccix, d ccix dans un collège. Donc, même pas les Beaux-Arts, c'est un collège, même pas de Alger, hein, ẓriɣ ma di Mestɣanem neɣ un truc. En tous les cas, d tamdint tamecṭuḥt di Lezzayer. Yexdem timzikkent n teklut n inelmaden-is, n les élèves-nnes, wanda llan akk, c'est des portraits n les révolutionnaires, Che Guevara, Ben Bella, ur ẓriɣ ara akk llan witani, i Ben Bella netta i yeldin timzikkent-agi. Donc, inaugure-itt. Deg wawal-is i yifennanen yellan dinna, yenna-yasen: "Attah amek ara ilaq ad tili teklut n Lezzayer." Ifennanen, inaẓuren n lweqt-nni, ça veut dire d taklut n ṭṭbel, quoi. Ilaq ad nettneccid, ad neccid, yeɛni, udmawen, imḍebbren, idmawen, akked wada. Mlalen, ur lliɣ ara, nniɣ-am, asmi d-usiɣ, mlalen, donc, Ɛeddan, Mestafa Ɛeddan, Martinez, Mesli, tella Baya deg-sen akked wala, walakin je pense que Baya tedda kan, nettat, Arezqi Zerarti, mačči d lɛibad yettmeslayen bezzaf, yeɛni, d imsetḥiyen, xeddmen taklut-nsen, susem. Mi wakka nezmer ad nini, yeɛni, imḍebbren n terbaɛt-agi, nezmer ad nini d Martinez, Ɛeddan, Mesli, akked yella yiwen d amseǧǧel n imiren, mi ixeddem akka cwiṭ teklut, iruḥ yisem-is ad yuɣal n Blida. Lmuhim. Nnan-am non, mačči d taki, ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Ilaq ad, taklut n Lezzayer, ilaq ad tuɣal ɣer laṣel-is, ad tuɣal ar ayen tesɛa, yeɛni, deg iẓuran-is. Donc, ɣef akka i d-jebden awal-nni, le slogan n Awcam, qqaren le signe est plus fort que les bombes. C'est-à-dire, tikwal d azamul, tikwal d asekkil, tikwal meɛna yeɣleb. Le symbole, le signe, c'est le symbole, d ayen, yezmer ad yili d awal, yezmer ad yili d geste, d anuɣ, yezmer ad yili d geste, voilà. Donc, uɣalen ar laṣel. Bdan-d, yeɛni, taklut, c'est Tassili. Nnan-am, inaẓuren-nneɣ imezwura, yeɛni, lejdud-nneɣ, d wikad déjà ixedmen, yeɛni, meqbel amezrug, déjà di la préhistoire. Donc, ata, yeɛni, lɛeqliya-nsen, lweqt-nni. Acu, ruḥen cwiya makken di les symboles-nni kan. Aṭas, yeɛni, ruḥen ad ttɛawaden kan i les symboles-nni, bla ma, yeɛni, ḥewsen, yeɛni, lbaḍna-nsen, neɣ ad sen-kemmlen lqima-nsen. Axaṭer afennan kam am nekkini, neɣ Martinez lweqt-nni, neɣ ḥaǧa, yemxallaf kam afennan, af unaẓur n meqbel amezrug. Winna yesɛi ara une technologie, yesɛi ara ixeddem s wayen yellan d akal, d iẓra, d lḥiḍ. Nekkni quand même ilaq ad naf ḥaǧa, yeɛni, tayeḍnin. D asnulfu. Asnulfu tayeḍnin. Ata lhedra, yeɛni, awal i tuɣ sɛiɣ akked Martinez, akked Mesli lweqt-nni. Nekkini, donc, acu d-wwiɣ, yeɛni, d ajdid, c'est que nezmer ad nessefhem i wakka ad aɣ-d-isellen bac akken ad fehmen, am akken qqareɣ, azamul am lkas. C'est un contenant. Mais lkas-nni yezmer ad yili d lkas n waman, mbeɛd yezmer ad yuɣal d lkas n lqahwa, yezmer ad yuɣal d lkas n lgazuz, yezmer ad yuɣal d lkas n latay, yezmer ad yuɣal ad teččeḍ s wayen i k-yehwan. Donc, la forme-nni ad tili, walakin ayen yellan zdaxel d ayen yettbeddilen. Donc, d rruḥ n tẓuri n tmurt. Ɣef wakka i ruḥeɣ nekkini mbeɛd à l'abstraction. Yettsemma ur ttḥewwiseɣ ara ad d-awiɣ lkisan-nni, ttawiɣ-d ayen yellan zdaxel lkisan-nni. Ma neqqar, bon, bɣiɣ-t-id kan akken, l'abstrait, neqqar-as taklut tamedwant, un truc amdun. Donc, ttixreɣ-as cwiya, walakin ur lliɣ ara di le groupe Awcam. C'est pour ça qu'après Martinez, di kra n tektabin, neɣ le film i s-yexdem Jean-Pierre Lédo et tout ça, yeqqar-d rruḥ n Awcam, rruḥ n terbaɛt n Awcam, ttwaliɣ-tt di lxedma n Rezqi Lɛerbi, Ṣaleḥ Malek, Zubir, Ɛebderreḥman Weld Muḥend. Weld Muḥend. Ata yeɛni, ɣef waki aṭas i, après, semman-aneɣ les néo-awcamistes, yeɛni, gad ileqqmen amussu n Awcam. Voilà. Iḍ d wass yezga fell-aneɣ ugin ad ddun. Iḍ yeqqermen tif tirga, ma ɣas llaẓ umeɣbun. Ass yennayeḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Ass yennayeḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Anda yewweḍ yiḍ yeqqim, ad issufeɣ ass i d-yufa. Ɣas yufa-d yiwen ad t-yedmim, ad t-yawi akken di tnafa. Agris d usemmiḍ ugzim, tidderɣelt akked tdufa. Asizwi merra uglim, mi d-yuki ruḥ ma yecfa. Asizwi merra uglim, mi d-yuki ruḥ ma yecfa. Iniɣ-d iḍ d wass yezga fell-aneɣ ugin ad frun. Iḍ yeqqermen tif tirga. Ass yennayeḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Ass yennayeḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Asmi yugin ad frun, rran awal ɣer ugdud. Ad d-inin anwa ara yettrun, win yuklalen addud. Ikker ugdud ameɣbun, inna tahwul-iw ikfud. I melmi ara d-yali wass, if ur d-iren ara yiḍ? I melmi ara yeg isulas, ur ɣeṭṭlen ara wiyiḍ? Ma t-yernu ujelkkiḍ. Iniɣ yiḍ d wass yezga fell-aneɣ ugin ad frun. Iḍ yeqqar mentif tirga, neɣ as llaẓ i umeɣbun. Ass yenna-yaḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Ass yenna-yaḍ ɣer tesga, ulawen fell-a yettrun. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, nesla-d i Ferḥat Imaziɣen Imula di tezlit Iḍ d wass. Mazal-aɣ dima yid-wen akka alamma d 4. Akked Urezqi Lɛerbi, nebda-d amecwar sgellin, deg mi d-tebdiḍ deg uɣerbaz n tẓuri icebḥen di Lezzayer Tamennaɣt, d amecwar i telḥiḍ almi d tura, ay Arezqi, deg iseggasen n 80 almi d 2015. Aṭas n temsal ɣer ad nuɣal, nebda-tt-id sgellin-agi kan ciṭuḥ ɣef temsalt-agi n l'inspiration d wayen akk i d-yessenṭaqen anaẓur. Tenniḍ yal tikkelt teqqareḍ deg wawal-ik, Arezqi iḥemmel ad isel, ad iẓer, ad iqqes, ad yesduqqes, ad d-yawi deg wayen akken ttwalin medden d ilem. D acu ara tiniḍ deg wannect-a, ay Arezqi? D ṣṣeḥ ar tura, yeɛni seg wasmi bdiɣ, akken d-nniɣ llina, f lkisan d wayen yellan zdaxel, nezmer ad d-nini, yeɛni, di tezwara, taklut, yeɛni, xeddmeɣ, truḥ ɣef wayen ixuṣṣen déjà deg umezruy. Axaṭer ci, nezmer ad d-nini, yeɛni, la génération-nneɣ nekkni, lweqt-nni les années 80, ur nezmir ara ad s-nettixer, yeɛni, nettḥawal amek ad d-nerr, yeɛni, ayen iruḥen di l'identité-nneɣ, d wayen i wen-yettwakksen. Yettwakksen. Mais ayen yettwakksen di l'identité, yettwakksen tani deg umezruy. Ruḥeɣ, tsemma, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ belli taklut-inu truḥ si Tasili. Truḥ si Tasili, d lalwanat n Tasili, yeɛni c'est des couleurs, zemreɣ ad d-iniɣ, n wakal, roche, yeɛni d azeggaɣ, d amellal, d aberkan, d aqehwi, ciṭṭaḥ kan akka n uzegzaw, neɣ, c'est juste, yeɛni kan bac akken ad ruḥeɣ ddiɣ yiwen lweqt wanda atan uɣaleɣ-d ɣur-s, yeɛni tura akka, uɣaleɣ-d ar, axaṭer yiwed Rebbi ur kfiɣ ara abrid-nni. Ruḥeɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, ar teklut taberkant, yeɛni d taseṭṭaft, wanda ulac unuɣen. Ttban ara leḥwayeǧ, yeɛni deg-s ulac unuɣen. Ayɣer? Lxaṭer ci, yiwed Rebbi, i tura mačči yiwed Rebbi kan, ẓriɣ belli d ṣṣeḥ, d tidet. D ayen yettṣaren di ddunit tura, ayen yeṣṣaren, yeɛni, meqbel tura, yettṣar, yeɛni, mačči kan di Lezzayer neɣ di tmura-agi d iqerben. D amḥay, d amḥu n winat n ccfaya n wemdan. Tfehmeḍ? Am akken win ɛefsen wayeḍ-nni ad iḥewwes ad yemḥu ayen yexdem qbel. Chaque civilisation, non, même pas des civilisations, chaque peuple, yeɛni, agdud ara iɛefsen, agdud ara iɛefsen agdud wayeḍ-nni, ad iḥewwes ad yemḥu ayen yesɛa di ccfaya-nnes, di yidles-nnes, bac akken ad t-yerr d walu. D ayen texdem Fransa, d ayen ixdem Ṛṛuman, d ayen, même les Ottomans, hein, les Ottomans qqaren iwin-aneɣ-d, ur d-iwin ara les Ottomans, c'est des militaires, ttawin. Ttawin. Les militaires ur ttmuddun ara, ttawin. Les Romains, c'est des militaires, les Ottomans, c'est des militaires. bnan ṣaḥḥa, bnan akked ugdud n Lezzayer, mačči d nitni i yebnan. Donc, tamussni d tamussni-nneɣ, aɛekkaz-nsen. Mais idles-nneɣ mḥan-t. Dinna i ruḥeɣ nekkini, yeɛni taklut-inu ttbeggineɣ-d, yeɛni, les effacements-nni, yeɛni, smeḥ-d, taklut anda ayen yečča zzman. Yečča zzman, yellan les gestes-nni n bumḥay, am akken ad temḥuḍ, yeɛni, aṭablu di lakul, neɣ tbant-d les traces-nni. Asma d-banent tmitar n wayen temḥiḍ, tban-d la preuve belli temḥiḍ. Donc, tella tukra. Ata yeɛni l'inspiration anda truḥ imiren. Mbeɛd tkemmel, yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ ar tura, c'est la même inspiration. Acu, keččmen de temps en temps leḥwayeǧ, tikwal d tid ɣer ur tettarraḍ ara akk, tikwal d idammen, tikwal d ticraḍ, tikwal d times, tikwal d lgudron, la lgudron tewweḍ-d ay Arezqi. D acu i k-yettawin ahat leḥwayeǧ-agi ɣur tettruḥ ara tiṭ n umdan s umata? Tiṭ d ayen yettaken ccbaḥa i wayen nettwali. Tamam. Ma yella tamuɣli n lɛebd ur tecbiḥ ara, ayen yettwali akk yecmet. Donc, ttrebya n tmuɣli am ttrebya n wawal. Tfehmeḍ? Am ttrebya tikli, am ttrebya. Walakin tamuɣli, nezmer ad d-nini, tugar-itent, parce que tzemreḍ ad tessusmeḍ, tzemreḍ ur tedduḍ ara, tzemreḍ, walakin tamuɣli ur tezmireḍ ara, ḥala ma tedreɣleḍ, neɣ balak llan wakad idreɣlen ttwalin xir n wakad yettwalin. Donc, tamuɣli d ayen ilaq ad t-iḥader lɛebd mliḥ, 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 xas bla ma tenniḍ-d awal, tzemreḍ ad tqerḥeḍ, tzemreḍ ad tcemteḍ, tzemreḍ ad tqebḥeḍ, nezmer ad d-nini, ayen tettwaliḍ. Ad nehder, ad nuɣal ama d leḥwayeǧ i tessexdmeḍ ay Arezqi, ad tessexdmeḍ ama d aman, ama d times, ama d leḥwayeǧ nniḍen s umata. Amek ahat i d-ttawin tajdid, beɛda deg wayen yeɛnan asnulfu d uleqqem i tẓuri n teklut Urezqi Lɛerbi s umata? Netta, anaẓur n teklut, yiwen akka am nekkini, lxaṭer yebɣa ad yeddu akked lweqt-is, yebɣa ad yeddu, yeɛni, akked les gestes n lweqt-is. Nniɣ-d lina ilaq ara lɛebd ad yettɛawad kan, ayen nesɛa nesɛa-t. Yiwen ur yezmir ad ḥen-t-ikkes, ma ur t-id-nerri ara deg wannar. Ayen iweɛren, akka ttwaliɣ tura, llant leḥwayeǧ ur netteffeɣ ara, yeɛni, si teklut, walakin asmi ara d-terreḍ nnif-nnek ar wannar, zemren ad m-t-sseɣlin. Tfehmeḍ? Asmi ad d-terreḍ taẓuri-nnem ar wannar, ad tessawaleḍ yis medden, d taki mačči d taki, zemren ad m-d-prouvin après belli mačči inem, mačči, tfehmeḍ? Abernus-nni inu, awal-nni, tamaziɣt-nni inu, ur s-ttakeɣ i yiwen amkan bac akkenni ad hedreɣ akked-s fell-as. Sɛiɣ-tt, ad dafɛeɣ fell-as, am akken ttdafaɛen akk medden ɣef awal-nsen, ɣef tẓuri-nsen, tfehmeḍ? Ur ttḍeyyiɛeɣ ara lweqt-inu kan bac akken ad k-d-ssefhameɣ belli nekk d aqbayli neɣ nekk d amaziɣ. Nekk d amaziɣ, tfehmeḍ? Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, tfehmeḍ? Ur k-yeɛǧib ara lḥal, ur k-yeɛǧib ara lḥal. Mais bac akken ad d-aseɣ nekk ad ḍeggɛeɣ lweqt-inu ad k-d-ssefhameɣ belli nekk d aqbayli, tzemreḍ ad d-tawiḍ yis-i iseggasen, leqrun, ad qqimeɣ akken dinna. Donc, ad xedmeɣ, tfehmeḍ, keččini seglef. Nkemmel dima deg wawal, yiwet gar tegnatin ahat i k-yefkan ahat, i d-yernan aṭas ifadden di tẓuri n teklut ay Arezqi, deg useggas-nni n 91-92, la Cité Internationale des Arts di Paris. D acu i s-ixulfen temliliyin icban tigi? D acu d-rennunt daɣen i unaẓur s umata ay Arezqi Lɛerbi? La Cité Internationale des Arts d axxam meqqren. Zemreɣ ad d-iniɣ c'est un bâtiment n xemsa les étages. Yiwi tout un quartier, hein, xemsa les étages, mais yiwi, nezmer ad d-nini, snat tikwal amkan teṭṭef ṛṛadyu akin n Tizi Uzzu. Deg-s Ttemlilen-d inaẓuren, ttemlil-d tẓuri tiyeḍnin. Xaṭerc mačči ala taklut kan i yellan. Donc, llan les arts plastiques, taklut, la sculpture, la gravure, mais llan icennayen, llan wikad yettarun, llan wikad les photographes, llan wikad iceṭṭḥen, llan wikad, donc, akk nezmer ad d-nini taẓuri akk tella. Mbeɛd mkul l'étage d am wi t-fkan, axaṭer la musique, nezmer ad d-nini, tettawi-d cwiya n le bruit, n ṣṣdeɛ et tout ça, xeddmen-tt s iwessawen. Tsemma ad tafeḍ di le dernier étage. Les sculpteurs, parce que leḥwayeǧ teqqlen, d les marteaux, d la soudure, d ayen akk, donc, akka din ttruḥun d akessar. Nekkni sxedmen akk leḥwayeǧ, yeɛni, xfifen, am wikad iketben, neɣ am wikad ixeddmen taklut, neɣ am wikad yeṭṭfen la photo, nettili di tlemmast. Donc, deuxième, troisième, quatrième étage. Acu yelhan deg uɣerbaz-agi, mačči d aɣerbaz, netta llan ttasen-d wikad, yeɛni, d axxam, ttemlilen-d yis ifennanen si ddunit ukkelli. Si ddunit ukkelli. Zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, dinna i mlaleɣ akked inaẓuren, ahat ur zemreɣ ad ten-mlaliɣ di Lezzayer. S-d-iniɣ akka, yeɛni, qbala, par exemple, nekkni nɛac almi d la fin n l'apartheid, ur nemlal ara, jamais nemlal un Africain du Sud. Vraiment. C'est un Africain comme nekkini, mais ur nesɛi ara ambaddel gar-aneɣ bac akken nekkni nettruḥu, neɣ nettasen, neɣ nettɛaraḍ. Lḥaǧa i ken-yezdin. Voilà. Donc, pendant des années, l'apartheid, ur nemyussan ara. Donc, dinna i nemyussan. Dinna i nemyussan. Llan aussi kra n lihud, yeɛni, jamais nemlal-iten. Donc, dinna nemlal. Yella uqeṣṣer, yella lhedra, tella mkul yiwen yettdafaɛ, de toute manière, ɣef ma llant leḥwayeǧ. F yidles-ines. F yidles-nnes, neɣ ɣef tmuɣli, nezmer ad nili yiwet tmuɣli, yeɛni ɣef Falesṭin, llan wikad yeddan akked Falesṭin, llan wikad yellan ḍedd, llan wikad n tura. Donc, bac ad m-d-iniɣ, yeɛni, dinna ay mlaleɣ lɛibad akka miki, inaẓuren akka miki. Mais llan aussi d inaẓuren i d-yusan si Marikan, i d-yusan, asma d-iniɣ Marikan, yeɛni akk le continent américain, l'Albanie, llant tmura, walakin tzemreḍ ad d-tiniḍ jamais ad terǧuḍ ad temlaleḍ, yeɛni, yiwen si tmurt-nni di Lezzayer, neɣ di Tunes, neɣ di Merruk. La Cité des Arts, donc, tettjemmeɛ-d akka lɛibad, yettili akka, ttilin timliliyin, ttilin umbaddel, yeɛni, n ṛṛay, wa ikeččem ar waki. Xaṭerc llant, akka am nekkini, c'est une bourse de séjour. Donc, sɛiɣ une bourse, walakin ur ttwiḥetmeɣ ara bac akken ad xedmeɣ une exposition, neɣ ad asen-fkeɣ, yeɛni, taggara k-id-ḥasben s lḥaǧa. Ḥasben, voilà, ten-ḥasbeɣ ana. Llan wikad aussi, wikad, yeɛni, sɛan truc ilaq ad xedmen des expositions, mais xedmeɣ des expositions quand même. Des expositions ttilint dinna, d'ailleurs, tella l'exposition Les Peintres du Monde, mkul aseggas tettili taki. Dinna dɣa di la Cité. Mbeɛd llant des expositions akka timzekkinin gar, yeɛni, lɛibad yettemsefhamen. Kien, par exemple, ad msefhameɣ akked yiwen unaẓur n la Pologne neɣ شي حاجة. Nebɣa ad nexdem timzekkent, ad nexdem le programme, ad s-nini, voilà, un truc comme ça. Donc, llant akka timzekkinin tani i nexdem akka, d timlilit s lebɣi, sin, tlata, ttilin même jusqu'à 10 medden. Acu yelhan, donc, d amkan wanda dinna i tegganeḍ, dinna i teṭṭseḍ, dinna i txeddmeḍ, Ce qui fait, teqqimeḍ, nekk qqimeɣ ɛamayen, di ɛamayen, si ṣṣbeḥ ma d tameddit, yettmeqlakem di tẓuri. Tettemlaleḍ ḥaca, mačči ḥaca, walakin nezmer ad d-nini 99% d inaẓuren. Donc, ṣṣbeḥ ma d tameddit d aqeṣṣer, ḥaca ɣef tẓuri, ḥaca ɣef yidles. Wi yufan ad tili une cité am tinna dagi di tmurt. Ilaq ad ilint mačči kan, ila au moins des résidences. Résidence, neqqar ara, yeɛni, ad tili, yeɛni, parce que la Cité des Arts, semmeḥ-iyi, tagi anda lliɣ kan nekkini, parce que tesɛa les annexes. Tesɛa les annexes. Tesɛa ixxamen nniḍen, tesɛa ixxamen nniḍen, dinna kan anda lliɣ nekkini di le quatrième, llant snat. Anda lliɣ nekki, c'était la principale, mbeɛd tella tayeḍnin, sɛan tayeḍnin tani, kunat di Montmartre. Donc, nekkni kan ad nelḥeq, yeɛni, ad nexdem, ne serait-ce que des résidences, des résidences ifennanen, anda tzemreḍ ad tjemɛeḍ 10, 20 ifennanen, inaẓuren, bac akken ad qqimen 6 cchur neɣ 8 cchur, mkul yiwen lweqt-is ilaqen bac akken ad yexdem kra. Yella tineggura-agi, ttilint-d cwiya temliliyin akked d Dda Ɛebdellaṭif, meɛna txulef mliḥ tmuɣli i Rezqi. Nessaram akka ar zdat ahat ad ilint tegnatin am tigi yecban tigi d-teddreḍ di tmurt n Lpari. Ma yeččur wul-im, rnu-d ar ɣur-i, ula d nekk akken. Rfed agiṭar-im, cnu-d targit-im, akken ad aɣ-slen. Am d-cnuɣ cwiṭ f id yeqqaren, yeffeɣ-it rkiṭ deg yemɣaren. Am d-cnuɣ cwiṭ f id yeqqaren, yeffeɣ-it rkiṭ deg yemɣaren. Yeffeɣ iberdan d abwayu, ccix yettaddam. Netta icennu. Briɣ i tmetti yebnan s lfesti, ffɣeɣ-ken a medden. Iyya-d ay uxti, ad necnu tayri, ad d-neḥyi ifadden. Abbu fell-i, lemmer ay d-iwali, cennu yid-k, tawwurt tlelli, imdel-itt fell-i, zhuɣ amak, ad cnuɣ cwiṭ. Timitar, isem d wudem. Timitar d isem d wudem, nebda-tt-id ass-agi, yuɣ lḥal, tadwilt tajdidt, ilmend n waggur-agi n Remḍan, srid si Radio Tizi Uzzu, tadwilt tamezwarut ihi, la d-tettili yid-wen akka alma d 4, akked Urezqi Larbi, d anaẓur n teklut, yexdem ama d amezgun, ama d ssinima, uqbel aya daɣen telliḍ dessinateur, ad d-nesmekti di Algérie Actualité. Cwiṭ ɣef yeḥricen-agi tennuleḍ ay Arezqi, bexlaf taklut, ama d lxedma i txedmeḍ di Algérie Actualité, ama daɣen décorateur, aṭas i txedmeḍ, i tcebbḥeḍ isuyas umezgun, alma d-nuɣal sakin ɣer ssinima. Awal cwiṭ ɣef umecwar-agi. Algérie Actualité, zemreɣ ad d-iniɣ, ukan ruḥeɣ, justement, akken ad d-iniɣ, ukan ruḥeɣ Lalman, ad xedmeɣ ara di Algérie Actualité. Parce que la première exposition tamenzut-nni xedmeɣ akken, deg useggas 82, nniɣ-d llina, yella Naǧib Sṭembuli, yusa-d yexdem fell-i un article. Ikteb-it, mbeɛd teqqim-d la photo. Mais amkan anda xedmeɣ l'exposition timzikkent-nni akked Algérie Actualité ur yebɛid ara. Donc yuɣal-d Naǧib Sṭembuli, yenna-k, ad tedduḍ yid-i ar uǧernan, ad k-neddem la photo et tout ça. Ruḥeɣ. Mi kecmeɣ, ṭṭfen-iyi la photo, ma nettqeṣṣir et tout ça, bucin-iyi akken qqaren, dessinateur d'Algérie Actualité, lweqt-nni. Zemreɣ ad m-d-iniɣ tura, yeɛni, d aɣerbaz wayeḍ-nni, Algérie Actualité, parce que nemmekta-d lina ayen yellan di les Beaux-Arts, ayen yellan deg uɣerbaz n teklut, mais Algérie Actualité tani, tuɣ yejmeɛ Ṭaher At Reḥma Rebbi, Ameẓyan Ferḥani, Muni Berraḥ, Ɛebdubi, Ɛebdelkrim Ǧaɛad, Amyar, rnu, rnu, Muḥemmed Saɛid Ziyad, Aytu, mbeɛd kemmlen-d wiyaḍ, am Meẓyan Urad, am, d aɣerbaz, c'est-à-dire, asmi tkecmeḍ dinna, am akken tkecmeḍ une université, dayen. Niveau akked le sérieux tani n lxedma, parce que lxedma mačči ruḥ kan kteb seg wul. Wiki, ayen d-nniɣ akk akka, c'est la culturelle, yettsemma, c'est la page culturelle n Algérie Actualité. Xlan l'international weḥd-s, sport weḥd-s, wi kayen d-nniɣ akk akka, tarbaɛt kan n yidles, ixeddmen n yidles. Xelli-k wi kan tani, ɛndi ttɛawan, c'est vrai, les correspondants i d-iketben s mkul ǧiha n tmurt. Llant tikwal tani berra i tmurt. Am d-iniɣ, yeɛni, mi temlaleḍ wiki di tezwara, dayen tselkeḍ, yiwen Rebbi, tzemreḍ ad tedduḍ ɣer zdat. D ayen i txedmeḍ, ay Arezqi, almi d asmi i d-leḥqeḍ tineggura-agi, aṭas i txedmeḍ, ama d amezgun, Voilà, amezgun ad kemmleɣ. Donc, deg useggas-nni dɣa, mi xedmeɣ timzikkent tamezwarut. Kecmeɣ Algérie Actualité comme dessinateur de presse, anda nella di sin yid-neɣ kan. Slim iwexxer mbeɛd si tẓuri, nekk ṭṭfeɣ keččini la culture, nekk ad ṭṭfeɣ l'international, la national, international. Yebɣa yeṭṭef la politique netta, yelha. Donc, deg useggas-nni ay bdiɣ tani amezgun, wanda j'étais assistant, bdiɣ assistant décorateur, di une pièce i yiwen waḥed, tesɛa les prix berra i Lezzayer, Galu Lɛerb Galu, akked Ziyani Crif Ɛeyyad. Dinna tani ad temlileḍ akk Ziyani Crif Ɛeyyad, ad temlileḍ Ɛezdin Meǧubi, at Reḥma Rebbi, parce qu'il était assistant. Netta dɣa d Ɛezdin Meǧubi ixelṣen lqahwa tamezwarut akk di théâtre dinna. Tameṭṭut-is Dalila Hellil u Sonia. Wiki akk, bac ad d-tiniḍ, yeɛni, belli quand même teṭṭuqet, akken qqaren, teččur imir n Lezzayer, yeɛni d wikad yesɛan, d wikad izemren, d wikad soit di teklut, soit deg iǧernan, soit di théâtre, soit di ssinima. Ssinima, mbeɛd ad tafeḍ Merzaq Ɛelwac, ad tafeḍ Bellufa, ad tafeḍ kukla akken i d-kkren, tfehmeḍ? Tira kif kif, ad tafeḍ Ṭaher Ǧawed, ad tafeḍ Bujedra lweqt-nni mazal-it mecṭuḥ, ad tafeḍ Racid Mimuni, Ben Hedduga, kda, kda, kda. Donc, tamurt ur texli ara. Anda teddiḍ ad tafeḍ, yeɛni, teččur, teččur, ur tettweḥḥiceḍ ara. Voilà. Sin ɣer-s d amecwar daɣen deg uḥric n ssinima, akked Macahu deg useggas n 96, Lmanara daɣen akked Belqasem Ḥeǧǧaǧ, Adrar n Baya akked Ɛezdin Meddur, d waṭas Ayerwan, Brahim Taki, d waṭas daɣen n isura nniḍen. Arezqi, tirmit-agi neɣ cwiṭ n tegnit-agi i k-id-iṣaḥen di ssinima, d acu tezmer ad t-id-ternu i unaẓur n teklut ass-a n wussan? Ad nebdu si Macahu. Macahu, d-iwa Rebbi ukan mačči, yeɛni, d likul-nni n aɣerbaz n teklut, seg wayed d-kkiɣ, balak ahat ttafeɣ ara iman-ik dinna. Ttafeɣ ara iman-inu dinna, i kem ur xeddmeɣ ara ahat les décors-nni, les costumes-nni, les décors-nni, parce que ukan tuɣaleḍ, yeɛni, ɣef wayen ketben iǧernan lweqt-nni di lxarǧ neɣ daki, Belqasem Ḥeǧǧaǧ, netta bdat inak, je regrette, inak, uniquement iɣer ulac di les, anda nɛedda ulac les prix n le décor, parce que ahat iwaṭen akk. Timura anda nɛedda akk, hedren-d ɣef les costumes-nni, hedren-d ɣef les décors-nni s wayen yelhan. Zemreɣ ad d-iniɣ kan les Corses. Les Corses, asmi iɛedda dinna lfilm, nnan-as i Ḥeǧǧaǧ, nnan-as ukan ad teddubliḍ lfilm-agi, ayen yellan zdaxel akk, on le revendique. S les costumes, s les décors-nnes, on le revendique. Ad teddubliḍ kan, am akken ad d-thedreḍ fell-aneɣ. Donc, mbeɛd Ɛezdin Meddur, c'est encore plus, parce que Ɛezdin yesɛa yiwet n, akken am qqaren, lḥaǧa akkenni i izaden cwiya ɣef yiḍnan, yettḥibbi taklut, yettḥibbi lmusiqa, ixeddem cwiya lmusiqa Ɛezdin, ukan t-yessnen, il jouait un peu de piano. Donc, mačči d lɛebd, yeɛni, isell leḥwayeǧ kan akka, ad ɛeddint tqerru, ad ffɣent, les filtres. Ayen yesla, yeẓra acu yellan deg-s, yesla, yeẓra, donc, nɛetteb, nexdem, nehder aṭas, nennuɣ aṭas tani, parce que ssinima deg-s amennuɣ, deg-s mɛaksa, deg-s, soit Ɛezdin, soit d Belqasem, nelḥeq ar umennuɣ, walakin d amennuɣ d lhedra. Lḥemdullah, neqqim d imdukkal, mais d aqeṣṣer-nni, d lhedra-nni, d amcawer-nni, d amennuɣ-nni i yessawaḍen bac akken ad netnefru, bac akken ad, Ayruwan, Ayruwan d ḥaǧa tayeḍnin, parce que d Iṭergiyen, zemreɣ ad d-iniɣ, bon, je suis fier ass-agi parce que d le film amenzu s tergit, s tergit n Janet, parce que qqaren-as taǧenṭit. D tatergit, walakin deg unat, di l'accent kan i temxalaf, taǧenṭit, voilà. Bien sûr, asmi ara muqleɣ, yeɛni, ttekkaɣ tani di lfilm akka amenzu n Iṭergiyen, je suis fier. Ad tt-nessali kan xaṭer iḥedf-aɣ-d lweqt, ya Rezqi, ẓriɣ mi la wacu ttheggiḍ akka ar zdat, neḥsa belli werǧin teḥbiseḍ tikli, tikli tessawaḍ, ɣas ulamma tikwal tferneḍ iberdan xulfen akk wiyaḍ, ya Rezqi Lɛerbi. La, llant aṭas, wala ttheggiɣ timzikkent, walakin ad s-ruḥeɣ s leɛqel, parce que tura mačči d lɛebd ilaq ad yexṣeb, parce que niweḍ-d wanda ayen ad d-yini lɛebd ilaq ad t-yesɛeddi deg uɣerbal, bac akken ad d-yefk ayen lɛali. Temẓi telha bac akken ad, temɣer telha bac akken ad trekdeḍ leḥwayeǧ, ad tesleḍ tani wiyaḍnan, waki d teklut. Di ssinima, aql-aɣ nxeddem akked Bacir Derrayes, Bacir Derrayes, mazal, mazal llan atan, akked Bazu tani, mazal aṭas. Yettsemma nezmer ad d-nini d di teklut, di ssinima, di tceqqufin n umezgun, donc tella, ça va. Ad tt-nekfu kan s wawal-ik i wigad merra d-isellen, a Arezqi, awal daɣen-nni ɣef tmitar, neḥsa belli lǧerrat, tikli n umdan tesɛa azal meqqren ar ɣur-k. Ulac win iteddun ur yettaǧǧa ara timitar, ulac win iteddun ur yettaǧǧa ara kra. Lɛebd ilaq ara ad yettɣil ayen ixeddem ur yeswi ara. Même nekk ad d-iniɣ, yeɛni, ulac win ur nelli ara d anaẓur, ulac win ur nxeddem ara lḥaǧa yelhan i lɛibad. Donc, awal bɣiɣ ad t-iniɣ, yeɛni, les jeunes neɣ lɛibad akk d'une façon générale, efk lqima i wayen txeddmeḍ, ad s-fken lqima. Asma d-iniɣ efk-as lqima, mačči, yeɛni, ilaq ad tɛelmeḍ belli ayen txeddmeḍ yesɛa lqima, deg-s ayen ay ifaden medden, donc werri-t, siweḍ-it-id i medden bac akken ad t-walin, qeṣṣer akked medden s lhedra i ttemlilin medden, mačči s tyita, mačči s usibbi, mačči s lhedra, s tmuɣli lɛali. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Arezqi. Timlilit tagnit nniḍen, mi ara d aḥnin. Tanemmirt a Arezqi. Tanemmirt i kenwi tani. Timitar, isem d wudem. Aql-ak tettxemmimeḍ bezzaf ay amɣar. Amek ihi? Acḥal Remḍan yewweḍ-d nekkni ur d-neqḍi kra. Yak teẓriḍ leɣlawi-ines. Sliɣ lmarci Ṛṛeḥma ihegga-d kra i Remḍan-agi. Ad s-nsiwel. Ruḥ ziɣ. Azul, marci Ṛṛeḥma yid-wen, anɛam? D ṣṣeḥ yella wacu tettheggim i ccher-agi n Remḍan? Ih, les magasins Ṛṛeḥma, s win yellan di la Tour d win yellan di centre-ville, ihegga-yawen-d si tura des promotions s sswami meɛqulen ɣef azal n 150 tɣawsiwin i tetteḥwiǧem. Wilmend n Remḍan,